Viste, yo te dije que era Tony Stark, güey. Funcionamiento de encendido de un ventilador con temperatura y potenciómetro en portaware. El sistema de un sensor usa un sensor de temperatura como el LM35 y un potenciómetro para controlar cuando se enciende un ventilador. Ambos se conectan a un comparador como el LM358 que detecta si la temperatura supera el valor ajustado por el potenciómetro. Si la temperatura es mayor, el valor se aumenta el potenciómetro. El comparador activa un resistor que enciende el ventilador. Eso lo